Karibu Samira TV. Wow. Olaing'urani le Sangida TV, karibu oleng Sangida TV. Pooki olong e Jumatano saa are enkarie o Jumamosi saa are enkarie tiatua Sangida TV. Kaayaki oshiake oltung'ani liyieu iyie nidol warashu litang'uarra aikata piining enkatini enye tiatua Sangida TV. Kajoki oshi ore Sangida TV naa enino. Ore taata atii enkang e Mheshimiwa Sakuda. Kiyieu nikining enkatini e Mheshimiwa Sakuda tiatua Sangida TV. Mariamari, ore ilo tung'ani oshi loilepie niponyu nikintisidanita mpaka pimples. Ilo tung'ani olo saa ingine nizungusha yiok neya yiok keeku nyinyi. Keji nanya mboga tiatua Sangida TV. Let's go. Hatua Sangida TV cheki bwana. Environment kali, environment kali. Malimaji hajaza hii bwana. Itawe. Let's go. Aha, shit, Sangida. Wewe bwana wewe watchman bwana. Wewe ni handsome bwana. Hii watu Yalla maila kama hiyo. Hii watu handsome bwana hawezi kaa hapa. Kajoni hazina vingine. Mlanga katoninge veoshina adolto ng'orashi. Karibu taye. Asie bwana. Karibu. Ngaele bwana. Kaji Kiriambu. Kiriambu. Kijana handsome sana. Yara girlfriend aja duo mairoro kweli. Milau 70. How are you? Ngake mwezi ayi bwana. Ukejo ni kila hatu bwana. Yo food soldier ni mwezi tenewueji. Oh. Ore eton eitu ebaiki. Ning'as abaiki ntae? Ang'as abaiki yiok tenewueji. Irara trained. Ekira train vipi? Ekira train kabisa. Na karibu. And I was Sangida. Long time. Manuel, how are you sir? Kwani mwisho ya siku tulikuwa tu meet. Tuwawaeke iPhone kwa mfuko bwana. Hii ni iPhone. Ah, wacha karibu sana mtu. Hii ni iPhone. Ah, ni simu kidogo bwana. Hey bro, hii ni iPhone bwana. iPhone hawaeki mfuko. Kijana ako na iPhone bwana, ma girlfriend. Hapana. Ma girlfriend. Yaani bro, hii usiweke mfuko. Uko salama? Niko poa. Umekuja aje huku bwana? It's our first time kupatana. I swear. Ilikuwa kitumo bwana. Engasi nyamba adolero. Kai keji dio shake ba. Hebu ngoja nisikie venye naambiwa hapa. Hello. Huyu jamaa rudi mahali alikuwa sasa. Wewe rudi kwa gate kule story na huyu. So how are you? I'm good. That is not super kabisa. Yes. Maneno iko sawa. Bwana. Kore mweshi. Eti mweshi uko kwa nyumba. Mbona hujapiga hata report unakuja? Sipigangi. Na sipigii PA mimi napigiaka direct. Eti kiongozi mheshimiwa. Hapo salama kabisa. Waje ni mwalatu na umekuja. Bwana muite. Salimiane kidogo. Mheshimiwa. Kuna mgeni amefika. Ile ngai. Sangida. Enzi ayo na muno na TV. Kanyola rel ngorra nang. Yeah. Ahara ewodo oltung'ani nagira aisuma ahe. Kumbe adoshi enchilalo ya sumata. Alo karibu usonge songa nje ndio watu waanze kukua. Kai dingwara nako. Kwani ulikuwa shule? Agira you know when you are at home, lazima ugira isuma. Ore na keji understanding seasons of change. Kuja kidogo. By a good friend of mine, Oji Bishop Kefa Omai. Bishop Kefa? Kefa Omai. Forward by Archbishop Dr. Arthur Kitonga. Arthur Kitonga. Understanding the seasons of change. Change. Change is everything. Wewe kuja usome hii bwana. Change is everything. Understanding the seasons of change. Lejo, embracing your moment of lifting in the God ordained season of your life. All our lives have seasons. Oh yes. Na it's just like today, unaona leo mawingu. Kesho kunakuwa jua. Yes. Lakini ukistukia ati hii imekamilika na hii haijafanyika, utapata shida ndugu yangu. Karibu sana. Karibu sana. Kefanya mwea omae. Angalia, understanding seasons of change. Yes. Seasons are created by God. Mm-hmm. They communicate the necessity to slow down in our lives. Mm-hmm. Halt. Saa ingine stop and ponder. Mebaranage. Major the times of Manuel, wewe wacha tukule story. Na huyu jamaa una Wesh, huyu ni brother yako kijana yako? Ni kijana yangu. Oh, your son. Eh. Eh, kijana yangu. Amdol. Kara ndamba kushida yasa. Osawa na kara. Ehe. Ulionyesha pale. Kuna kitu nimeona agara alutu. Oh, kitu ndodua. Eh. Karibu raya nang. Enkai nena. Ore nena enkai ramayiana pa yiok enkai. Nisho yiok enkai. Ramayiana enkai. Manare nijo yiok nemekata nanu enaijana. Naa kajo kaibung'ie namayian. Yes. Ajo nanu. Enkai ena kalo oshiake. Naa doi naiterring'a ketii ntokitin pookin. Yes. Anaa ake duo nkang'itie oolewa. Neeku atishipe eewuo. Yes. Neeku ene naatii. Metano oshiake agira ajoki kalotu. Naa kajoki ake ngoja kidogo, ngoja kidogo. Amu iyata story sidai nikiton ake aibok. Kumbe elotu kenya ake kake pemidol ina buku aa kejo seasons and times. Yes. So this is the right season. Yes. Ena taata erishata sidai. Neeku karibu taa ime ene naadii imutua. Ene daa imua. Na inepu egate. Midol ajo presidential. Yes. Ore apa paashet ena gate, paiteru ashet ang' tenewueji, naitodol Enkai enkitua gate presidential. Yes. Presidential gate. Presidential gate. Naa enduata ajo one of these days, ore tekuna olong'i, naa elelek ade ake aaku orais. Tenashet ninye nanu enkaji naijo enda, tapalai Enkai engate. Yioloi ajo ore ashetita ina aji, naa kaajoki intomonok eponu aagiroo. Nejo, orbungei lang, kentomononi kiti dii kira ashetaki enkaji kiti tene. Najoki einjo, nejo emaa enikincho ena matipikaki idialo esuntai, napik ena, emaitosha. Wow. Nadolta the other side. Green kabisa. Ore ene naa kagira ashetishetisho, nelelo irpaek, kituunishote oleng. Ore abori tende, nelekua nkishu mara naidol teidie. Kayau tempisha. Nelekua nkishu naatii idie wueji. Ore ene naa tenewueji oshi kidung irkujit loonkishu. Ata tesiadi enkang tende. Alafu tenidol, naa nenda dii sukuul apa. Ore apa tii America, natum apa ilashumba otii Chicago. Naajoki apa keyieu neshetaki inkera ormaasai sukuul. So nikincho ewueji netesheta. Etaa ina sukuul bwana. 600 children from 1 mpaka 4, boarding, full boarding. Ore oshi kila olari naa keya nkera 100 ormaasai nimidimu ate. Yes, kila olari. Neponu aiteru private oolashumba. Loshi apa otesheta enewueji nejo Kabarak High School. Najo apa sinanu sidai, you know I was a teacher once. Najo sidai naa always a teacher. Najo sidai enetinyiku paa tenalo retire. Najo agira aisumisum inkera tene tiang'. Ore idia naa enkaji olalashe lai eji Gideon etii ilo America. Neeku the famous Gideon. Ore shumata tende netii enkang' oonkishu ontare naa my brother otii naa dii oji Simon naa ninye elder. Neeku karibu sana Sangida. Asante. Ele karibu tukul. Atejo kalotu. Eyieu irmaasai oleng nening story e mheshimiwa. Keeta story kumok. Nidol ajo. Etii taa dii kinteru naa ketii aike. Kanyok ekijo duo makweta. Kaaliki enikinterunye. Emikinteru naa ninye. Kayieu kajo kaayiolo irmaasai aitirishaki. Ele kaayiolo ore duo ninye. Nituuno irkeek tenebaya. Ai midol enkang' olashumbai. Yiolo ajo ore ena najo Soipan neji matuun irkeek. Nejo president aidipa apa nanu aiterua. Naa ore entoki sidai eji ore ade teipa ashu tadekenya ng'ura sii enekua ajijik oomotonyi. Ng'ura sii ele lerai. Yaani nkajijik oomotonyi. Neeku ejo Wewe bila redio. Kira tiang. Oh yes. Neeku meeta entoki sidai enaa irkeek. Todua olorien elde. Ore entimai naa olorien taa dee elde. Yes. Naa osokonoi elde. Yes. Idolta doi? Olorien naa osokonoi elde. Yaani kelo Ormaasai. Yes. Neeku karibu sana. Karibu kwa hii kiti. Ele? Elo lino. Nanu lai organizer. Oh, yeah. Ama emikiyaki dii shai olonyor Enkai. Eyauni shai? Iya. Eyauni shai saai. Oyie ng'urai duo dii amu ewuo duo oltung'ani ayakiti shai. Amu kajoki oshi iltung'anak meesidai enilo enkang' olarikoni. Yes. Eji nishuk ake duo nejia. Haya. Yes. Aisidai ake. Unagonga kitu kidogo. Kake tutakula Aria duo ninye iltung'anak ekipejoki tenaa laras ninya nintobiraki. Nintirring'a miata stress. Yes. Naa karibu sana. Wow, thank you very much. Ashe. Ayaka nabu. Okiaka? Madam. Habari ya leo? Nzuri sana. Weka chai hapa kidogo. Sijui hata kama utatuwekea tu. Wacha tutajiwekea. Tutajiwekea. Wacha kwanza nitoeshe jasho kidogo. Akishatoa jasho nipe chai. So, how are you, Mwesh? I'm doing very well. Aishangai enashe. Long time. Oleng. Neeku ekinchangai enashe. Yes. I mean, we thank God, man. I mean, this far. Oh, the Lord. We thank God, man. Oh, we thank God, man. Yeah, man. My brother from another mother. Welcome, kabisa. My brother from another mother. Repeat. My brother from another mother. Yeah. Welcome. Welcome to Kimuka. Kimuka. Another Karen. This is actually we call this place Karen West. Karen West. Karen West. Wow. Kimuka. Yes. So it's really nice, a privilege. Aje karibu sana sana sana. Ashe oleng mheshimiwa. Na pole amu kayiolo ajo king'oru oleng. Yes. Kake ena naa duo enkolong naishoruno tenkai. Kabisa. Neeku lelo. In every minute you mention God. Absolutely. Amu we will come there. Na ina oshiake agira ajoki iltung'anak Mungu mbele. Mungu mbele. Mungu mbele. No, we will get that word where kama kaina ilo oltung'ani metii Enkai. So mheshimiwa maiteru interview. Ashe. How are you? I'm doing well. Ekisukuleyu nera anaa Kimaasai. Kimaasai kiro. Yes. Maapile enkutuk ang'. Neeku atasupat oleng' aatamayiana olchekut. Yes. Neeku nanu naa ele. Yes. Kayieu nikinteru introduction. Ajo amaa mheshimiwa Ole Sakuda kwanza incho yiok inkarn aja. Ninteru yiok ajo keji keng'ae dee eji mheshimiwa Sakuda. Aji etubulua. Yes. Namna hiyo. Ore mheshimiwa Sakuda naa ore inkarn ainei ore apa paaini naa aisho entasat enkarna naji Somoine. Yes, Somoine. Somoine. Yes. Neeku ore my middle name naa Somoine. Ore enkarna edukuya naa Moses. Moses. Pee eibatisai naa dei yiok. Yes. Nikiaku irkanisani. Kanisa apa e PCEA kitubulunye. Yes. Ore naa enkarna Sakuda naa enormarei. Papa apa eji nejia. Yes. Neeku kake ore duo telalai naa enkang' Ole Sakuda. Neeku ore oshi mheshimiwa Sakuda naa ore enkarna enye naa Moses Somoine Sakuda. Ole Sakuda. Aatoiwuoki temurua naji Oloshibor. Melakua tenewueji. Etoiwuoki apa yiok mikiyiolo ajo kakwa arin. Kake ejoki naarri yiok intasati enkata olameyu. Tenkata olameyu nanu aatoiwuoki. Yes. Kake medamu naa entasat amu ilapa ameitin oonapi inkera. Hoo lelo. Yes. Nikisuma te sukuul naji Enoloshibor. Yiok apa ledukuya duo generation edukuya naa nashomoita sukuul tiatua irmareita lang'. So naisuma mpaka standard 7 ore paidip class 7 naim oleng tentemata ina naji CPE. Yes. Nejo apa oltasat lang' kaayai sukuul najo Masai Technical School natii Orkeju Odo. Naa sukuul apa sidai ina oleng. So naisumea Masai Technical naidip. Naatiakaki minyor iyie kule. Manyor oshi kule amu Yes. teniyieu duo entoki niki kake tenaa iyieu iyie amaa nebore nkishu enang'. Yes. Ajo kipuo ake anaa vile niloito iyie. Amu kanyor oshi olturungi amu iyiolo kejo oshi ilashumba Yes. kebol elukunya aitobiraki. Tongobo doi olonyor Enkai pee eitu esioki aikonji. Emesidai? Netipikaki enkiti aisho oolotorok. Ajo nanu. Ore naa paidip sukuul, high school, Masai Technical School, naadumuni te sukuul najo Kilimambogo Teachers Training College. Naaku ormalimui. Ara apa untrained teacher. Naisum inkera kidogo olari obo, naiteruni ailepie, nalo college, naaku ormalimui, nalotu aifundisha. Ore taa tina rishata natum nafasi aiteru aliki ororei le Nkai. Tina rishata atii college ara ormalimui najeu. Ana nafasi inoto nilikiorie ororei le Nkai ana itajeuwua? Atajeuwua. Najeu inakata. Ore paajeu inakata, kindipaki high school, nikimbung'a apa kira irkijanani lena murua. Pookin mpaka Kiserian mpaka Kona Baridi. Eetae orbishop oji Ole Mankura, eetae olikae oji Ole Supeo, eetae Ole Chris. Yiok apa irkijanani inakata. Nikijeu nikinteru pookin nikinteru entoki naji SWEM. Soul Winners Evangelistic Ministry. SWEM. SWEM. Soul Winners Evangelistic Ministry. Twende. Paa ekimanaa tena kuna ang'itie pookin aalikio olchekut, aalikio Yesu. Naa ekipuo kulie ang'itie nidong'i iyiook, nejokini oyie entapal ena kiti sita enjeunoto. Kake nikilikio ororei naa ina taata mpaka today, up to today. Idol ajo etajeutua iltung'anak lang', etonyorra Enkai. Nilikio ororei for Since that time, for the last 30 years, I've been sharing the gospel. Mheshimiwa itu oshi ilo nipuku te kanisa. Itu aikata apuku. Enkerai taa ejo oshi iltung'anak kumok etupukuo apa ole Sakuda te kanisa. Kake etupukuo naa amu orpastai itu pii. Kake etaa loo Ata atii bunge, etaa loo ore naa pee kibulu neponu loo Mankura neeku ninche irbishopi nesuj ilo aini. Ore nanu tina rishata Nilo iyie siasa. Nang'as alo Amerika. Yeah, my brother. Yeah, my brother. My brother, man. So natum erishata nalo Amerika. Ore paalo Amerika, natum intoiwuo naatonyorra oleng oolashumba. Amu ahomo aifundisha, eetae apa olturrur oji Mennonite Central Committee. Oya naarri irkijanani Amerika, whatever you are doing, ore esiai pookin niasita nilo aas tiai. So naing'urakini apa sukuul nashomo aikaja, aisum tidia kop. Naisum sukuul noolashumba, nkera oolashumba pookin. Naa ng'ura etii ninye enkolong naetuo nkashumba naibung' enkaina ajoki, Mr. Sakuda, Are you a human being? Did you put on makeup? Amu itu naa aikata edol oltung'ani orok. Oekenyi ake etodua. Oekenyi ake etodua, itu aikata edol oltung'ani orok, neeku kejo amaa dii kesarng'ab liae nkaik metaa nji eikununo. Neeku naliki naa ajoki keetae dii sininche iltung'anak oikaja. So ore tina rishata natum nafasi nalo university. I went back to university. I did my bachelor's in education. In the US? In the US. I did my master's in educational leadership in the US. Naitoki aisomea divinity. Entoki naji divinity. Ore taa ina naa Christian history. The Bible, Hebrew. Abatea tenijo naa nikiro Hebrew naa ikiro. Ore yiok Biblia ni apa. Apa. Nikiro. Larin aja taata lelo? Okuni. The US. The US. Natum a master's in divinity. So ore tina rishata naamayian Enkai natum esiai te New York. New York, New York. Atua New York. Olikae turrur apa oretisho. So it's a big UN agency. Na imbaa apa osotua kiasita. Nairriwari metaa nanu oitasheki nkuapi 31, 31 e Africa. Sub-Saharan Africa. Entoki entoki osotua. Nalo ore Liberia nanu oitaki osotua. Ore South Sudan nanu oitaki osotua. Yes! Atii ina organization. Liberia, Sierra Leone, Guinea, Ivory Coast, wena najo South Sudan. Katii apa ina team. Yes, I'm a peacemaker. Naa ina oshi paanyor osotua. Keji oshi ore Ole Sakuda naa aisupat oltau menyor olarrabal. Nemanyor ake olarrabal anaa ina amu meeta Paa inyoo pemigira aitaiki kulo le Kajiado osotua yie? Ijo katetema. Ata ama ninye kulo keek onyokie apa olong ogira aorro nkipikoni tenewueji. Emaipoto nchot pokirare neton te kulo keek najoki oyie entapal emodai embung'ata amu inakata ake elo enkop dukuya oo kulo siasani oshiake oilepilep namna hii. Kajo ake peace. Kakwa siasani mheshimiwa itejo aitayio osotua? Etii naarri maa enkata naewuo neeku ijo mening'oi te Kajiado. Yes. County. Hoo naa kaloito dukuya. Yes. Naa keetae ake ilarrabali. Ore ole Lenku o MCAs mening'o. Yes. Naa keetae inchamai, ore le UDA, ole Jubilee, ole Azimio mening'o. Ikiponu ine. Kayau ine. Yes. Yes, nitakuletea. Neeku so ore naa pee eeku nejia te America, peeku naa anoto esiai, naa kalotu ake enakop naretisho. Nalotu naitayu boreholes enkare, nkariak. Etii enkolong nabo naewuo natum apa olashumpai oyieu neret Kenya oji Bishop T.D. Jakes. Yiolo ajo eewuo T.D. Jakes mpaka kulo keek mpaka nang. Bishop T.D. Jakes. Network niata. Let me tell you. That was in 2004. Neara Irmaasai oleng 2005 te Naivasha. Te Suswa teidie wueji tenkalo satellite. Neye Irmaasai orkokoyo. Nairriuni atii America naajoki T.D. Jakes shomo siyie ng'urai ajo kainyoo brothers and brothers. Lalashera oo lalashera pee emutakino nebukoo osarge. Najo alotu neji enkare kigira aoro. Enkare kigira aoro ee bas enkuna naa nji. Ata tenaa ilo Mombasa ayietu orpipeline te Indian Ocean naa kaisho mpisai teyietu ilo pipeline mpaka Suswa satellite ende pee meigil aikata orkokoyoi ormaasani aara. Nikimanaa tooshi nikijo maing'oru enkare tina kop, keyiolo Irmaasai pookin line wueji. Finally nikitum borehole natii enkalo Mai Mahiu tine nikitur nebaiki inji enkare. Nikipik orpipeline nenekua mpeutin natii satellite. Ole Sakudo oshi otirisha lelo Maasai oduo itu aikata since 2005. Itoki aara. Toki aara. Congrats. Naa kaewuo naibung'ie ole Ntimama mheshimiwa, naibung'ie embungei apa naji Jane Kihara amu Naivasha naa, naibung'ie Saitoti amu ninye orbungei inakata. Mara ninye interest e siasa inakata, osotua ake o maendeleo. So fast forward ore 2007 na neponu iltasati ang tene aewuo 2007. Itabawua from US. Itabawua from the US. Amu kalotu naa apake kila olari alotu aas maendeleo. Naaponu apa iltasati naitaton toolera otii ene. Najoki mheshimiwa kisuma apa iyie. Kirriwaita apa iyie America. Itanaura yiok ormeeki orkokoyoi orikito yiok oji Saitoti. Naa homo wou ntayu. Iyie apa oitayio Saitoti? Nanu apa oitayio Saitoti. Na 2007. Professor Saitoti. Professor, Vice President, Minister of Interior. Paa kalotu. Ore ena olong nalotu te airport, neikeno airport. Aata Irmaasai inkalifuni aja laitu ang'amu te airport. My brother. Keyieu naa idol ina clip. Airport yote nejo redioi pookin etabawua duo orkingi lormaasai. Yaani nikeno airport. Nitayu Irmaasai ingarrin inkalifuni aja. Neitu ninye epik eilata. Nibung'a ngarrin kuanzia airport, Kitengela, Isinya. Ore naa inakata irkeek onyokie orkaputi neton aa kishula. Neeku iyie apa baba ina olong. Baba ore ina olong nanu baba. Lormaasai. Nikiponu anyway. Cut the whole story short. Yeah. Amu keado naa oleng. Naitashe 2007. 2007. Neeku inakata apa aiterua. Naing'ua esiai te America. Niarare Saitoti. Naarare Saitoti. Naing'ua esiai. Naa ore apa ena siai bwana kaata apa secretaries oonkashumbaja. Ore enkopis natii naa ng'ura nkalo e UN tidie 7th floor. Naa dolta ake Hudson River. Dolta ake Manhattan pookin enkare. Ji naing'ua najo kalotu naajoki ilashumba aitomodo doi aing'ua enkare naruko ning'ua nyoo ning'ua maendeleo nilo enkop naa enterit ore ena kop inakata midol ositima. Nijoki ilashumba kalo. Najoki kalo. Nejo Irmaasai. Etejo aatiaka naa paashuko. Nerisio Irmaasai. Nemayieu kayieu nalo alak ina ng'oki. Yes. Apa naitanapa Irmaasai. Nalotu nikintashe neisho yiok Enkai omom. Ore ntekei naarri ntekei aja. Natum enkiti reteto apa tooltung'anak ooji submarine. Yes. America. Iltung'anak laa kaashepita bwana tooredioi mpaka niking'as serkali neji kang'ae amaa ena kiti ayioni kang'ae. Naisho Enkai omom naimu natum 49,000 votes nkurai 40. 4049. Netum Saitoti 19. Niwoshie 30. 30. Ore paawoshie nikijo maape loolaiserek ewueji neikenieki neibukoo serkali GSU. Ore returning officer nibelekeny result nejo eeta ole Sakuda 19 eeta Saitoti 49. Ore ina olong eyieu eya irmaasai tenkoon loolaiser counting hall 207. Todua enapa kata pee eerai te Kenya oleng eoni sinye baba iltung'anak oshi aja ake tooruoi kura ina olong baba ake ole Sakuda. Eitu dii iimu? Aimua kake itu. Aishinda kake itu atonie olorika. Oh ee, yani itarasa baba leina kata. Iimua? Kake itu aimu amu etupuroyioki ikonyayie naa Saitoti osirkali. GSU walimwagwa. Ore inakata aata irpayiani karibu 5000 naajoki nchoo matapej ena nkong, matapej kulo sandukuni, matapej kulo kokoyo pookin. Najo aya naitashe ake naapuku irkiyo toonkonyek nadol enduata neitu aikata aarikino aikata. Nadol keon atii engarri narok naata sikarini naboitare nkera ainei tengarri naduaya entasat eibung'ita entito enye ishirita entito enye egira ajoki koree apa mpapa. Nejoki ng'otonye etu apa te siasa ole Sakuda. So nejoki entito enkiti tito ng'otonye paijo nelde ole Sakuda oonkera enyenak kaijo kitu apa ninye ee. Nejoki ng'otonye nkaraki naa keeta sikarini oomanita. Ore inakata ake nainyototo najoki irmaasai lolewa emaidapashata maape nkang'itie amu mayieu olorika losarge. Amu tenikijo ade maikonyai ele orika naa keng'ori ntae pookin niyee tene. Neji siasa ole Sakuda itanang'a. Nemayieu narik enkolia. Tenaa kaaku kenya ake orbungei naa kaisho kenya ake Enkai erishata. Tenejo apa Enkai kaaku orbungei lekuna kishu kebau ake erishata. Aomon intae emaape nkang'itie. Yiolo iyie moro nanoto ina olong naa mori naajokini kashal oltashalai orkuret mitiu anaa olentimama anaa duo kishitua kuna nakaibara meek naikaja. What happened then? Najoki maape nkang'itie. Ore pee kiponu eitu kitu for one whole year eitu ninye nanu alo kanisa one whole year. Kegira naaji aikilikuana tenaa kaeta aikata faith shaken. Najoki amaa dee Enkai naishoo yiok omom. Ning'asie airuko Enkai kwanza. Nang'as airuko Enkai. Nang'as ajo. Yaani Mungu anaata. Yani niking'ua Enkai mpaka nepurrori kura inonok dama. Nira Enkai, nira enaitore pooki toki. Neeku taata Saitoti. Neeku taata eji Saitoti taata egira iyie Enkai aifavour. Ning'ua Enkai. Olari musima. Itu alo kanisa. Na ina naji paati ake olibaki. Yes. Atonta ake tiang'. Yes. Unaona? Nang'as aaku likae tung'ani. Nagorokino Enkai. Naaku very bitter. Ore nabo olong by the way, keyieu ninye nanu naa kaisuma ake ilo sirata. Ore nabo olong atonta tiaji, tiatua aji after one year. Naisum osirata otii embuku najo embuku e Hebrews, Ibrania 12 orkeek le 14. Nejo make every effort to be at peace with all people. Ejita tetemu tetema osotua tooltung'anak pooki. Naosh ilororei boom iltung'anak pookin. Ata ilaikosea, ata ilaatupurro, ata ilaikonyai, yaani ikonyaite tenanu paitayunye osotua oltung'ani laatupurro. Nejia atiaka osirata. Nainyototo apa amu atipika apa petition High Court ina olong'. Nainyototo ake naipot ilakili lainei. Naa kiata apa evidence. Najoki entaitu petition ai. Naoshoki Saitoti esimu. Najoki kai nikitumo. Nirut. Epishaki taa ninye itaakini orministai inakata le education. Nalaki najoki my brother. From north mouth. Ore taa inakata kisungu naari naosh. And there you was. Ore tenaa enkare naa keji wuora. Wuora. Now my brother from another mother. I mean, you wanted that shit that bad, man. You can have it. I'm done. I'm gone. I'm out of here. You can have it. Enjoy was it? Yes. It's mine, but you can have it. You wanted it that bad. I'm gone. I'm out of here. Najogoa. Idwe big side odi. Larinaja. Tiloriga. Nesa. Na larin meloshi. Larina gajetoro ni loriga. Ari. Na solari tenera sumarare ndege. Na wiyo hapo tusulai saitoti. Na nanu. Angara nyaba na rabawu. Na aja America na idi. No man angai. Baba kana la shumba we bomb saitoti. Nanyo nelotu asulai teneta nko. Danga ngai tenere kibiko. Sumarare ndena na ibindaru adu. Wow, sorry. It was very bad. Kagondo shidai. Then na ora belotu alo yene ndaito sodwa. O ndaito hapo kusodwa. Ndaito hapo sodwa na ajo kinyo na ajo tudungo Kajiado bila niyo Kajiado ilikuwa yote mzima. Ejo na ajo meuni nyano ngoru bunge aisho erayo bunge next time amgalo na ngoru rais. Oh. Na go rais nyelo. Na ndaito hapo sodwa na ago najoki emejo na Biblia. Ya ndaito sodwa toltunganak pooki ara likinyala. So ama pesolari. Yolo ya jolo pesolari and ndege. I was among the first people to be there. Oltung'ani apa oji Kalonzo Musyoka. Amu ninye apa vice president inakata. Naa enkaji enye apa kitii. Amu aiterua naa apa sinanu aiteru aijipanga vile nashukunye. Yes. Yeah. So neji Come back. Aiterua naa apa come back. Yes. Nekijo maikuna nji ore baada ya 3 months nitangasi by election. Tendipa mazishi ya Saitoti. Ne ore inakata naageluni unopposed Kajiado North pookin. Neji kweli olole Sakuda apake ilo orika. Ore kulo Maasai pookin nirut. Nejo nche apake amu anaare eshomo etodua Enkai apake naitoduaka. Nikigeluni 2012 naageluni. Niaku orbungei for? Aaku orbungei for 1.5 years. Yes. Nelotu 2013. Naor Kajiado North amu isapuk apa oleng, naisho Paris Kajiado East, naisho Maanchi Kajiado North, nalotu nanu Kajiado West. Nanu apa otooro. Aitayu nene wueji pokira uni. Yes. Yes. Nintoki aya olorika. Naitoki aya olorika. Ara orbungei for 7 years. Ore 2012 paaku orbungei pee Saitoti, naitaa Kibaki Assistant Minister le Foreign Affairs. Naitoki aitaa Assistant Minister le Regional Development. So I've been an assistant minister. I've been, I've been an MP. You also served Uhuru Kenyatta's government. Yes, because I was TNA 1. 2012, that's the TNA. The Olo Uhuru, Olo Amalwa. So, bunge, itung'ayie ing'oruaki kura nibatata. Ore aing'orua ore pee kiponu 2017 naitoki aing'oru le bunge nabatata. Neya apa oltung'ani oji Ole Sunguya te Jubilee. Yes. Kalo kiama apa itii? Jubilee apa sinanu atii kake necheza naa yiok. Ijo kiguranaki yiok inakata. Nelo naa entikiti metaa endankai eshomo. Yes. So naitasha naa independent. Yes. Naishindayie inkurai naabaya 800. Oh, intasho oshi anaa independent? Ee anaa independent. Ing'asieta ninye lo Uhuru, lo Ruto inakata. Amu keponu naadii naatii ake enaang'. Ee aajo yaani intasho oltung'ani anaa independent naa ijo aya olorika. So fast forward nikiponu naishori esiai naitae chairman le vice chairman le ENSDA. Tenkare Narok. Adamu na the reason. Larin okuni naiserve after naa 2017, 2018 naishori ilo orika. Naiserve mpaka 2022, 2021 ore 2022 najo kaiger siasa. Naing'oru olorika le Senate. Matang'as ashuko siadi kiponu le Senate. Ama apa itii serkali itaa orbungei, itaa assistant minister, itaa itijing'a serkali kiyioloi oleng. Ore apa Ole Sakuda, let me say 2012, naa kajo iyie eyioloi oleng. Yes. Nitaasa ntokitin nindipa apa aitaasa olosho le Kajiado, ashu olosho lormaasai. Eboita mpaka taa itii ENSDA. Mpaka itii ENSDA. Yes. Kumok oleng. Minosunoyu endama. Maatamayiana apa Enkai naisho Enkai. Ore duake nindim atejo. Networks, yes. Ana ore kwanza ina one na ena ele osotua apa aidipa atayiolo kumbe. Etii apa enkata nataaraki natapejokoki irmaasai le Narasha. Ore peepeji nkang'itie na I was mourning my brother tenewueji. Naoshoki irmaasai le Narasha. Enkalo orkaria tidie. Eji etumutaki duo yiok nkang'itie. Naipotu enteke. Ore inakata naa serkali naatii. Nirrag enteke tene tiaulo. Nilo nanu mpaka Narasha. Nalo niaka kejo iltung'anak matang'or maa enteke. Nadoiki Narasha. Naitayu apa osotua te Narasha. Nelotu serkali pookin the following. Nikompenseti ilapa maasai pookin le Narasha. Wow. Ore sii boreholes, ataa boreholes naabaya over 31. Ore paang'amu ena Kajiado West, meeta apa Kajiado West district. Nalotu nang'oroo naitaki district, etii taata district ewueji neji Olepolos Kisamis, ende wueji. Nemeetae apa district. Enkop apa duo naa nayau oldishi, nayau nkopisini e CDF, nayau nkopisini Huduma Center. Nayau entoki naji Huduma Center. Now ore Huduma Center is the only constituency, mark my words, right now, constituency naata Huduma Center the Kenya musima, out of 291, Kajiado West, ninye ake naata. Na itum 19 services ya serikali, naa Ole Sakudo oyawua. Naa ore nena kulie naa county headquarters etii, counties 47. Kake ore ena nabo naa Kajiado West. Ore sii ena kop naa kemisimis apa oleng. Nikitum natum apa Uhuru naisho olchore lenye apa oji Akon. Nikiyau ositima ena kop solars nabaya 3000. Meeta ore nkajijik tenijo ina naa atua kuna Kajiado West lewa ainepu solai. Ore nkanisani mitumia ninche ositima solai ake. Naijo kuna natii shumata ena aji. Hoo naa ore kuna naa nanu nainyang'ua baadaye. Kake nikipikaki iltung'anak ositima, nikiboloki irbaribarani. Keyautua sii taata tenilo tenakata Kisamis, eeta inepu mpaka enkopis e land etii tenakata Kisamis. Wow. Kayieu taa nikipuo duake amu keloito naa time oleng. Naa sidai ena interview ino, very interesting. Nilotu nintashe torkiama le Jubilee. Le TNA apa kinterutua. Olorika le Senate apa. Le Jubilee. Le Jubilee. Le Jubilee. Amu kitu naa inosaki yiok enda siai e Jubilee, the recent one. Ena siai olorika le Senate. Ore sii enkae, atesheta college sapuk oleng. Natii ewueji neji Oloshibor, Kajiado West Technical Institute. Right now iko na wanafunzi wengi sana. Itejo naji ore ena sukuul natii ene neeta nkera Keji 600. 600. Yeah, it's a high school. Every year neyaya nkera? 100 from locals. Yes, nemidimu ate. Nyoo ing'oring'oro piitumutumu aita nkera? Maa oltonie lormarei. Ore neima enkerai, ata tenitu eim oleng, kake keeta potential. Nisumishesha Nikisum mpaka neidip. Mpaka form 4. Mpaka neidip form 4. Ore sii tende atesheta sukuul naji ene Kimuka Girls. Etii ene noontoyie. Etii enkae natii Irng'at nataretuo olosho oibor nyoo. Ore maendeleo nelo orbaribara kutoka Ngong mpaka Suswa ara orbungei. Naomon Uhuru najoki ile nini ya Mai Mahiu naa keoshini Keno matabol ele. Nele taata oshi naa ninye Nele ninye oshi taata mimi. Ole Sakudo ayau olami. Nele. Tenidipi ninye naaji mzuri. Kidipi. Mikingil yiok Kidipi itasho ng'ole. Itasho ng'ole tenkaraki contract naapa enkata e Uhuru. Kake atii apa ilo Murkomen amu ashomo apa elong atoniki Murkomen najoki indipa ele baribara pee ibol ena maendeleo. Right now lelo orbaribara. Nena SGR naayau Enkai naa ketii station ende. Naa intashe ake oltung'ani nilo Suswa. Ore inakata nitayu Enkai miracle. Nepuku enkare nitu aikata etumi anaa peitayu Enkai enkop. Orkeju oruko. Ore naa kuna ang'itie pookin ekuna 27 kilometers atii Ensda nikipik orpipeline. Eokitoi ina are. Ntokitin naijo nena. Ataasa anaa orbungei. Unaona? Naa ejo oshi irmaasai midol kimanya. Idol idurraki. Naa ina taa piining ake iltung'anak ejo woi matushuku oshiake kenya Ole Sakudo amu matushuku Ole Sakudo amu. Congratulations So mheshimiwa. ashe. Ore ake ninye entoki naji enaidimayu. Kajoki apa irmaasai. Aya ore enkae. Ore ara orbungei nalo Loodo Kilani. Tidie te Makat. Eetae apa olashumbai oting'ide. Mayiolo tenaa keji Sang'ida. Mang'ida nanu. Olalai apa oji Stein. Nejo aripaa 60,000 hectares of land te Kamurura. Nalaki najoki ilo Dokilani oyia maado oshi enkop ang' ketaa apa nyoo. Ayieu ninye ng'ura mailepaki enakop. Yiolo iyie ajo nikilepaki inakop nikiata olashumbai inoolong'. Nashukoki ilo Dokilani enkop enye. Neeta apa irpolisi 100. Naa nikipejoo mpaka ntokitin kumok nitapejo tidie. Naitoki alo Ng'osiro ena orpuruko. Amu kekijo purko nanyokie orpuko Narok. Ore paalo Ng'osiro, ore apa group line pookin Ng'osiro etoorworoki neworworikini iltung'anak le boo. Nalo nalo ashuku the whole group ranch. Kulo tung'anak apa ootipika orkesi amu enaata naa eeta irmosironi ntaitoli toonkaik. 230,000 acres of land. Nashukoki iltung'anak le Ng'osiro. Nalo enkop naji Ildala le Kutuk teidie. Ewueji neji Sajiloni group ranch. Naa ore amu iloshi oleng'. Etaarate irmaasai 30 years meetae title. Nalotu naitutum iltasati naitaki eeta taata Sajiloni group ranch titles. Tenkaraki ole Sakuda. Congrats. Yaani nkuti ake duo tokitin nena nikitaasa. Naa keji tenda mema nenda zako. Taasa supati. Nimikidukenya. Yes, mheshimiwa kadolta taa ajo eloito esaa kake kayieu nikipuo amu ketii ntokitin naayieu irmaasai nening. Eitu ninye aikata kwanza kining. Maiteru kwanza kipuoito ake amaa apa enkarna Mungu mbele. Kai apa ikuna piitipika? Ore apa enkarna Mungu mbele naa ore apa agira amanaa oleng naa kajoki irmaasai taasa ena, taasaki iyiok ena, taasaki iyiok ena, taasa. Nadol apa ajo maidimu openy. Amu kumok naadi mahitaji ya mwananchi. Ore naadi iyieunot ooltung'anak naa kumok. Naiteru apa ajoki iltung'anak ematipik ake iyiok Enkai dukuya amu keasayu. Matipik ake iyiok Enkai dukuya. Ore toombaa pookin nikiyieu matipik ake iyiok Enkai dukuya. Naiteru iltung'anak aajo Mungu mbele. Oh, neeku enapa nijo maiteraki Enkai. Maiteraki Enkai. Eidipa ina. Yes. Nilotu mheshimiwa nimwoi pole. Eitu incho yiok ina atini, incho yiok kidogo ake kidogo very brief. Nimwoi mpaka neji keeta apa iltung'anak oojo etua ole Sakuda. Ai, etejoki nejia. Neji medumunye. Etejoki nejia. Incho sii yiok ina. Etejoki nejia. Eji maa. Ore ina naa inoshi naimaa olosho. Amaa naa amu kitonita tene, eewuo my brother, aitodua naaji enkang' e Gideon. Neponu eing'ua America, negira aton te kulo keek, keokito motorik. Eji paa kaiteru nkejek aatir kuna. Naatiru nkejek, naanya, neeku maidim taade aitasho. Nameyu. Naajoki my brother Gideon, hii ijo mesidai ena. Tijing'a ena gari maawaita iyie sipitali. Nelelo yiok mpaka Nairobi hospital. Nikijo maape neji eji etii mayiolo oloshini, mayiolo nyoo toonkung' otadanye, neeku ninche otadanyakinote nyoo. Eji nkidondani apa naatara amu kaiguran naarri football orgoalkeeper. Neeku nena kituak kidondani nena tiatua naikuna aja. Nelotu emoyian nimikiyiolo yiok ajo kaji ing'uaa. Namuoyu olari musima. Ore olapa sesen lai laata ketushukunye dii ele. Enkai daa ake. Namuoyu taadei nalai ajo kaalaki. Neji kansa. Neji kansa, neji etii ninye enkolong' naetuo irpayiani aabaiki te sipitali naajoki my friend mekanyanga life where. Najoki kanyoo etejo. Najoki entayu osarge mpimo. Neipimi ukimwi, meeta ukimwi, meeta kansa, meeta ilairakuj, emoyian oolairakuj, meeta yaani nolta meeta nothing. Eji neeku kuna kejek ake. Kake niteru osesen lai ainosa. Naata apa ilashumba otii America. Neoshoki ildakitarini nai nejoki entai sintai entoki naji bone marrow. Entolit. Entolit oloishimim teidie tesiadi enkoriong'. Eji ore piitayuni oloishimim neji maape aipim neji enkiti moyian nanyaanyukie arthritis. Kake ketum oshi oltung'ani 1 in a million, yaani oltung'ani obo tiatua iltung'anak emillion. Neeku iyie apa etu. Neeku eji nanu eji naa keeta olchani neeku mee duo emoyian naishu. Ore peishori olchani neiteru osesen lai ashukunye. Naa omonokini ore ade naarri ntasati keponuni niterretena kishomi. Amu ataasasa naa todua ena shata neeku oloitaki. Neeku iure ninye atinyikaki olesauda. Neponu iltung'anak kumok nejo ashomo nejo atutumari nanu engumoto. Etii ninye enkolong naipoto ormarei. Najoki oyie etaa duo ntae enchom dukuya te maisha amu kajo pae kenapa keyieu Enkai. Ai naajokini aa. Neponu irbishopi enaa meeta oltung'ani leitu elotu enaang aomon. Pee midol ajo ole Nasareti. Kai ake nataasa. Naishiunye Enkai. Lele nanu oishiu. Ore ninye aloito siasa e senate amu aing'or apa aelong nena pishai mpaka ng'ole nikajihurumia. Amu ataasasa mayiolo apa ajo kajo agira atumie engolon nagira alotie siasa. Kitum empisha nabo. Irasas pii. Ai eking'oru naata. Mayiolo tenaa ketii oltung'ani oyaki iyiok. Ore naaji Emmanuel. Ng'oru siyie maa. Empisha aasas mheshimiwa. Ng'oru siyie nena pishai maa. Arasas oleng. Nanyambuka, iyiolo yie Nanyambuka? Kale Nyambuka. Nanyambuka. Kale. Ngoja sasa tunataka tuone hii mheshimiwa akuwa amekonda. I am telling you. Huh? I am wacha ndani ya baito enkiti natii ene. Yaani atasasa apa asasu ake duo neeku oloitaki ilo tung'ani. Oloitaki eloito oltung'ani ng'ura siyie ena. Amaa iyie tenakata tenikijokini nanu ele nyorraa. Nyorraa. Wacha tuone kama Nanyamboka ataizume. Hata wacha Emmanuel atafute. Inakata hapa. Nakata hapa mwisho. Ng'ura siyie. Meuri ninye apa ajing inkilani. Wow. Ng'ura siyie Sangida. Naa eji neji ore ina moyian eji naa stress oshi naau mayiolo anga mayiolo stress najo paajo itu aikata nanu aaku stress itu aikata nanu atum stress. Neji elelek enapa kata peiminie olorika inakata itaa stress. Ng'ura siyie amaa ening'or ina pisha o tenakata. Naa 2021 taa ina. Ng'ura siyie. Ore Sakuda ilo. Peyiolou taa Enkai ajo keetae Enkai. There is a God in heaven who hears prayers. Naa ore nabo olong by the way atii eruat esipitali naisum Ezekiel 37. Ezekiel 37. Naa kejo can these bones live again? The valley of dry bones. Keidim kulo oik aatopiku. Nejoki Ezekiel Enkai yaoyiolo. Yaoyiolo. Amen. Nenyamaa kulo oik. Naipidu teruat ning'as enda irkitarini. Nejoki mboloki. Prophesy. Boloki. Nejo bonoki life. Nejo bone to bone. Nejo there was a rattling noise. Neiteru enkaina aing'oru enkae aina. Ning'oru oloito lemus aing'oru emus. Nening'uno neeku a mighty army. Naa shomo adake soma ina buku. Ezekiel 37. Ezekiel 37 Nanyamboka tunaenda kusoma wewe. Ezekiel can the bones live again. Hata tunaenda kusoma Ezekiel 37. Ezekiel 37. Wacha hivyo unataka kusoma. Can these bones live again? Ama kulo enong'oto ooloik ootoito. Nejo keidim aitopiu. Nejoki Ezekiel, oh Enkai mayiolo, yakoyiolo. Nejoki mboloki naa. Nejo ore piiboloki nchere keidim osiligi ataa eshomo pii. Kake teniruk Enkai naa keshukunye. Mheshimiwa, osiligi lai odede, ninye olaitoriani. Osiligi lai odede, ninye olaitoriani. Naa tenemeeta ninye aitoki taa nidumu tenaa ng'ole Sakuda, ewaita ilo siligi. Ata kulo Maasai pooki laagira ainining. Tenitabayie musho oltung'ani anaa peebaya ole Sakuda, nele nanu. Etaasa Enkai, etaasa ole Nasareti. Tenkaraki nyoo? Osiligi. Ama mheshimiwa, kaata nkuti patuni ake amu eshomesa oleng. One itejo naaji imaka naaji esiai e stress. Kiyioloi oleng enaa ore ena siai ketaa ninye keji Mungu mbele. Nindipa atolikio ajo kainyoo peeji Mungu mbele. Kimbung aikata stress. Itu mayiolo keon stress. What happened the family? Amu etii apa erangol natupukuo ino wentomononi. Nyoo shida apa? Itobira apa Enkai ina. Itobira apa Enkai. Itobira apa Enkai ina. Itii sai sawa. Etii kabisa. Yes. Nemilo naaji nimis ilo oshi nijo nilo oshi ama oshi tenipuopuo olo keji naaji loo Bishop ng'ae? Lolo Mangura. Lolo Mangura. Are you still friends? Oh yes. Kiata oshi fellowship kiraja. Every 2 months nikitumo kiraja aomon. Either tenkang ai ashu tenkang e Bishop ashu nanu, Ole Mangura, Bishop Mangura, Bishop Supeo, Bishop Kuraru, or Bishop Chris Supeo. Kiraja, 5 of us. You're so friendly. Yes, every 2 months nikitumo aomon. Every 2 months nikitumo aomon. Ira friendly. Nikiwolonyo aomon Enkai. Amu kai na ilo oltung'ani, kai na ilo openy. Ama saidi kwa mfano, ilo ira yiolo ilchoreta loolamirak. Lepo tung'ani amu nejia duo Enkai. Maok enaisho kake kaok wine, enkiti wine. Ketii Biblia ina? Ketii. Nejia apa etejo Paulo entooko enkiti wine piitobir enkoshoke. Paulo? Paulo openy. Nejia Paulo. Nakunywa wine ya Paulo alisema. Paulo. Piitobir ajo naa sinanu naa enkoshoke. Kake meeku olamirani. Kake ore siininye Enkai meeku olamirani amu kake tong'opo enkiti wine. Teniwok enkiti kilasi naa kitobir enkoshoke nitobir osesen. Amu amaa sabibu. Sabibu taa amu ninye epukunye wine. Mee enakaoki e Israel amu enilo Israel naa inepu ake enkop sabibu ninche eunitoi te kila pahali. Neeku endaa naa naishoru Enkai. Naa tamayian oltung'ani basi kake minteed sii duo ajo naa sinanu naa. Ekinyang'aki taata wine? Ekainyang' ai tapala amu kairriwaa Emmanuel pee kiyaki. Neeku ore naa tenakata ina naa yiolo ajo ore Enkai naa Enkai nanyorrisho. Kenyorr iltung'anak pookin. Kake ore oshi iyiok binadamu nikipik irpolosien. Etiu ake enaa ena nikijoito matapal irkigilat maibung'a naboisho maikuna aja. Ore Enkai kejo ororei le Enkai for God so loved the world. Yes. That he gave his only son. Yaani etonyorra Enkai enkop aikonji omishoru ata enkop torrono. Nitu daa peelotu Yesu tenkaraki kulo safii. Eewuo tenkaraki kulo torrok. Eewuo tenkaraki lobo tiatua 99. Iya. Nejo ore tiatua kulo 99 tenatum ninye obo ake. Eewuo tenkaraki kulo torrok. Neeku duo oshi Enkai, ore sii Enkai moo oltung'ani oing'oru Enkai. Enkai naing'orua Adam. Amaa apa Adam te Biblia, Adam oshi oing'orua Enkai? Mee Enkai natejo Adam koree duo iyie. Yes. Neeku kekiata iyie Enkai enkipirta. Etiu enitiu naa ina pee king'oru iyie. Kake ore naa iyiok kipik nikijo olamirani elde, oikaja ele, eyieu einyal iyiok kake emeeu Enkai aing'urie iyiok nirriu Yesu. Pee kishukokino ilo aini apa le Adam. Ade oshi pee eewuo Yesu. Amu etodua naa Enkai ajo maisho kulo tung'anak peepuo enkiminata. Ai meeta nchere keshomo enkipirta. Nanu ake naaji laton aihubiriaki Sangida. Kalo siasai olchore lino toormaasai? Toormaasai? Oi kajo pookin. Ele duo naa iwoshokinono saa sita. Enkewarie? Meetae emoruak ooshokino saa sita. Intomonok ake orpayiani ooshokino. Sawa, kalo duo olchore lino? Tenijo taata aing'uraa oleng. Ele taa naa. Toormaasai? Yes. Kajo ilchoreta lainei pookin. Tesipata taa. Correct. Amu ole Lenku. Maiba olchore lai. Amu ole Ntutu. Ira taa ninye peace. Olchore lai. Ira taa ninye. Let me tell you, ama yes. Ilchoreta lainei pookin. Maata duo obo lajo eji. Kanyorr ake pookin. Amu ole Sunkuya. Amaa Paris. Ama ino. Indipa dei. Amaa saai oshi amu ing'oru olorika. Kainyoo ena ning'uarrita oleng ajo kayieu naaji naaku olarikoni paitaas irmaasai ena nabo apa naitong'oro. Ore entoki naitong'oro etii olchamba otii enewueji apa lajo enkop. Paashukoki Irmaasai enkop. Etii apa olchamba otii ene lagira asuj owaita apa iltung'anak te oji oshi ole veterinary. Naawa apa ilo shamba naya petition mpaka bunge peeshukokini Irmaasai amu olormaasai. Naa nishoru bunge neimieki te bunge kake itu aikata eimplementi. Naa kagira oshi ajoki Enkai tenaisho enkae rishata paalotu naa lasima priority ai ina paashukoki irkeek onyokie ormaasai pookin enkop enye. Ashukoki Irmaasai enkop enye. Ore sii enkae naa paaku olakira tiatua ninche. Paaku ewang'an nautaki ajo ore tenijing erikore mee kewon, mee yau nchooi nchoo iltung'anak. Tudumu iltung'anak, let me tell you. Yes. Ore apa paaretu, ore taata teninkilikuan tenakop, aawa iltung'anak karibu over 100 America. Otii siaitin nikaja nyoo. Naa kaajoki oshi, ara sakuda kai kinko enikincho iyie ena siai. Ke dollars kirriwaki iyie najoki aa. Kajoki oshi ng'oru likae tung'ani oota ina nyamali apa niata taretu toriko sininye aji. Multiplication. Nchere ore aata niata iyie Sangida taretu likae peetum, ore ilo likae neretu likae, ore ilo likae neretu elde likae, ore ilo likae nedumunye olosho nilepu. Neeku meeyie ake oota openy. Amu ore taata enyamali oosiasani te Kenya naa keyieu naa ninye ake oota openy. Metaa ninye ake. Tenadol Sangida ajo kegira ailepu naosh elukunya ji peedoyio. Ashe oleng mheshimiwa. Yes. Nemeyieunoi nera Enkai. Matudumunoto doi nilepu olosho. Ing'oru olorika 2027. Eejo Enkai. Olorika. Maisha akeyie Enkai itabaiki yiok, ore tenebau ina rishata naa kaaboloki Enkai ajo kalo orika. Tenetejo sii tenaatiaka paalo senate, tenejo paalo governor, tenetejo paalo deputy governor. Enkai irorie. Enkai airorie naa ormaasai. Oh yes. Ore sinye irmaasai neji naa tenaa kole bunge, kajo kadolta ajo elelek ashukokino ele orika lai le bunge. Jori kadolta ketii imbaa nayieu nalotu aitabaya. Apa nitu aitabaya. Neeku lee kajo duo paitobiraki Enkai oloing'ang'e amu kajo kashukunye bunge. Nindim piaji tayiolo Kikuyu kwanza. Ore Kikuyu naa iyiolo oshi ajo ore Irmaasai orkokoyo metaana apa ninche eboita. Musana. Ore taata tormarei lenkang' ole Sakuda naa kikiata yiok entipat orkokoyo. Amu ore apa ntasati naatoiutuo yiok naa ore apa loomenye naa noong'otonye naa nkokoyo, ore loo papa naa Irmaasai. Amu keyama naa apa. Neeku kejing' ake kuna timi e Kiambu neyama. Ore entasat naatoiwuo naa nusu apa emaasani, entito ole Kusero, kake ore ng'otonye naa enkokoyoi. Neeku ore naa apa naarri ake duo kiboita keyake nejo aterere, mukirioho, kirio kapisie Kikuyu, asi ntokoni makinya, negira duo alikiliki yiok intokitin naijo nena. Eji ntoko? Ntokoni makinya. Nena kamera. Ore taa ntokoni makinya. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũgũ nĩ makinya. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ no mũhaka maceranĩre. Yaani lazima peikaja peeparana iltung'anak aaparana. Amu ore shoruetisho naa paran. Amaa naata iyie amu kitaparana duo naa ntokoni makinya. Yaani eji iroruat. Lomon linono le musho eimu ena kamera. Ore lomon lainei le musho amu kadolta ajo enkipindi edukuya ena, kajo kiata kulie kipindini ake nikipik. Naa kayieu naisho Enkai enashe oleng tenkaraki esupatisho Enkai. Ashe sii amu aishiunye Enkai. Ashe amu aishoo enkishui. Nele nanu. Ole Nasareti taadoi otaasa Enkai naa ninye aisho enashe. Naomon Irmaasai pookin etii ewueji netii. Mataa iltung'anak le naboisho. Matonyorrata, ematapal enkibaolom. Eji tenidol taata ilepunye Enkai ole Sakuda nijo Enkai oshi naworworiki kila mtu pookin. Matonyorrata, maiwuang'ie orpolosie le Kigilat, niking'uaa le Porori, niking'uaa looloshon. Maibung'ata enaa enkaji e maa. Naa inakata ake etum Enkai atamayiana yiok. Nikimbung' kulo barnot loo Sangida o kulo kulie oogira ailepu. Maibung'akiti dii kuna siaitin amu amaa duo tenitu elotu Sangida ene anaata itoning'o shakenisho ooloik ootoito oitopiwuo Enkai. Loolo kulo oik oton eji keokito shai. Naa tenkaraki esiai e kulo. Neeku Matonyorrata nikiaku tenebo naa kemayian iyiook Enkai. Etii naaji entoki nikinkilikuana aisidai ajo naa sinanu naa tenaitawang. Kinkilikuana naaji esiai ormarei. Yes. Kinkilikuana ina siai. Naa kaomon naaji maisho naaji eaku enenkae kipindi. Sawa. Nilotu naaji ake pee kipuonu aimaki amu kegut ore imbaa ormarei naa kegut imbaa ormareita. Neeku kajo kapalie inewueji. Kitapala naaji. Kitapala naaji pee maisho le Nasareti. Kake tenisho yiok Enkai ai rishata ekiponu ake aimaki. Ore ninye lele ogira ajo igira ashukokino tutakuja. Amu kiyieu irmaasai oleng nishukokino ine. Ore lemeyieu olarikoni loijo iyie peacemaker. Kipuo aing'oru loo Kofi Annan, kiata Kofi Annan tenewueji te Kimuka. Ore sii enkae eishoo yiok Enkai ilarikok tena rishata. Kiata President William Samoei Ruto. Maisha enkanyit nikimbung'aki esiai. Kiata yiok Kajiado orgavanai Ole Lenku, neeta Narok Ole Ntutu, neeta Sambur Lelelit. Maibung'akiti lelo gavanani esiai pee elo enkop ang' dukuya. Ore torbungei elelek itu apa nanu agelu orbungei, nitu agelu women rep, nitu agelu osenetai, kake etaa naa nikisho Enkai esiai. Ematoomonokiti nikimbung'aki peasaki yiok esiai tekulo arin oishoo yiok Enkai ninche. Ore tenebau ina nkae rishata naa ekiponu aikilikuan aajo eetoito apa orbungei kainyoo itaasa yiok. Tenemeeta enitaasa nikijo basi shomo ang'. Kake ore tena rishata maishoo pookin enkanyit, matoomonokiti, wacha wafanye kazi maana Mungu ndiye amewateua wakati huu. Tiatua Sangida TV pooki olong' e Jumatano saa are enkewarie, Jumamosi saa are enkewarie itoning'o oshiake nisho Mheshimiwa Ole Sakuda. Wow! Emeeta interview natishipakino enaa ena. Itoning'o iyie ajo ore Enkai naa keshu. Neidipa Mheshimiwa Ole Sakuda aihubiri tiatua Sangida TV. Kaaji nanu Sam Sangida mwenyewe. Ore ilo tung'ani loilepie nitobir neyau Ole Sakuda are very handsome. Lele. Matejo taari sidana. Keji Nanyamboka. Keji sidana. Ayiolo Nanyamboka. Thank you sir. Ashe oleng. Ashe oleng mwe. Ashe oleng. Yes. Kamayian yiok Enkai. Ashe. Naa karibu tena. Nkang ina. Thank you. Ashe. Elatejo ashe oleng. Elatejo ashe oleng. Yes. Enkang ina na.